songot siap program panitia pesta kotilon dohot penata layanan ima nalaho patuduhon kreasi songot pengumpulan dana sadarion minggoma nagabe songot nambah perpudi songot kreasi siap sadok naung tapatu begihon selama lebih 4 bulan. Titikyon tabi gima kreasi sian amang paditata na dua rap manupaki mahita saluhna partikian pinasa ma tuamang padita. Tes 1 2 ya. Tes 1 2. Cek tes 1 2. Tes. Mulai tema di Duhata, mulai tema di persorat tadi tikion, amanami di hinanami, di minggu sadari oma, perbudi di kreasi ini, ima di nalon menyambut kita di pesta kotilon tu minggu naro, laos di bagasa tikion, kami masuk nama nutup, yaka kegiatan kreasi di bagasan nata patu padi piga bulan alani song namanya hantar di bagasan mulutda ima di ibadah tanul ariano jala tatani oma paduhani jala sayang dia ma gabi boy dengan dan maripola di kita saluna tes. Tersono sana terkunjung tahe tiada rana tung harsa malungun jala sai masih holdoi dia ek nang kuluani kudus tu sina maka lungi polongi ainung ngalo kasih tutu tuki situ turo aku luai meringgot pangalah hoki jujur doniang wangi hatam sian akan aku somi alai nabu ulah homi udah nanti naonai karena lo doa Tuhan masadampi adopani menopoti dosa semai doa sini rohan jakun mau Tuhan orang mari mas di doa paluang maaf paluas maaf pun ho Tuhu mahal wale Tuhan ajari au lingoluki asau nasai tergogok au didalaki Durasia wale Tuhan siana sabar dosa oki asama lua dosian haholomoni Roma ho ode basa
maaf tu dalam mi asiroha diawana naliluo ajari ya oh Tuhan lawangimu tonho asamalua awo sian haori Dunia setangi hon hatam siang akan abosomi alai oloi odanari onahoni akan aro adotae nahula hon nasaila poti dosa marido asini roha jagon ma Tuhan orang mari masni roha malua maaf paloas maadon onho logu maaf wale Tuhan ajari Sia wale Tuhan sana sabar esaoki asama wa ausian haholomoni Roma ode bata oan maaf tu dalam mi siroham diawana naliluo oh Tuhan ajari aku dalami asal saya tergogot kau tidak lagi rahasia wale Tuhan saya salah dosaku
Ada orang sota mulai perminggota martanyang nahohom mahita di baga sarohata martanyang mahita amin mared de hita mar hite-hite goar ni debata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar ni tor di perbadia na tumo palangit dohot tanoon amin martua do halak na manao di pangujunan ay dung tau sian pangujunani jaloon na sida do tuppal hanguluan na pinarbaga-baga ni Tuhani tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata amanami nunga marpungu hami di son diari na pinarbadian mi say buhay mapinggol dot rohanami asa marlas ni rohami manangingon hatam na badiai jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatami di bagasan rohanami asa pos rohanami martangyang tuho urupi mahami asa huparasiak kami aka ari-ari ni ngulunami napodoki say pamasuk mahami tuhang nguluan saliling nililing na pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Marede hita. Hata ni debata songo sikat ni pati di mingguta di bagasa sederion imana tersurat di 2 Timotius sede ayat 8 songonon ma na tersurat di si oppe unang homaila maka tidak ko tuhatai jala unang hailahon hauna terhurung homokop ibana dohot mahotahe makhokop barita nauli sian hagogo onni debata songoni ma patik dimi minggu ta sadarion atong rak mangidugo mahita tu aduan ni debata lau mangulah no barto patik nai ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon naho barto patik amin marede hita. Tato potima dosa tanda gudangi tu adupan ni debata martangyang mahita ali amanami jala debata nami na di benua gijang pargugu na sohatudusan
Perdenggan bahasa doho jala rodi saliling nililing na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jo dohami mardosa marado pokko. Jala jo dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin roham. Saya urupi mahami. Ho ali Tuhan debata hation nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata. Taringot Tuhan sesan yakka dosata. Musat pe akaduluk jala humutal akarubian. Alayang go para sini rohakku na sotupa musat sian ho. Jala pada ni hadamiokku na sotupa humordit. Ninna Jehovah siasiho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Epistel di Mingguta di Bagasa Sedarion imana tersurat di buku 5 Musa bidu 34 mamukasiana pitu sahat ayat 12 marsika soring mahita majaha marumur 120 tahun si Musa di hama matena dang pola homur anggo matana jala idada surut gogona. Dungi goktor di hapistaran marohani si Joshua anak ni si Nun. Ainunga dia pehon si Musa hian tangan na tu ibana. Jala ditangion halak Israel do ibana. Jala diulah nombar tu tonan tinonahon ni Jehovah hian tu si Musa. Taringot tu saluhut tadda dohot halongangan. Nasi nuruni Jehovah ibana bahenon na akai di tanu Misir tu si parao tu sude naposona dohot tu sadok tanona rak mahita dia 12 dohot taringot tu sadok tangan nagugoi dohot taringot tu sadok hasonggoton do binaen ni si Musa dia dopan ni sadok Israel songonima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita.
tidak ko maha porsiao tai songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan nato mapalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubon di si Maria na gabe-gabe syatot di porbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilan na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgu lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani ala Kristen akka nabadia dohok dihasesani dosa dohok dihatai namadok mulak mangolu sogot daging halak nong mate dohok dihangoluan nasora suda. Amin. Tapi gimana de puji-pujian nasi nuarahon ni kor ina Hanna laus diudutian nom tu ina Deborah.
Tapi gima titing doa kana masa di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayutihut ma titing nama ragam di Minggu 20 Oktober 2020. Naparjolo goar Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu 20 sada dong Trinitatis. Lapatana hasi tolu sadaun ni debata. Topik Minggu marhiras ni rohama maka tahun barita nauli mangasahon debata. 2. Kelompok Kor tuari Minggu 5 November 2020 pukul siawip Kor Panitia Pesta Gotilon. Tolu Partangyangan Sektor Selasa 31 Oktober 2020 Sektor Nasaret Keluarga Nyonya Situa Siagian Boru Sialagan Judea Keluarga Atambunan Boru Sihotang Bethlehem Keluarga Nyonya Sitohang Boru Pangaribuan Efesus Keluarga J Butar-Butar Boru Simanungkalit Galatia Keluarga JT Purba Boru Manulang Filipi Keluarga P Silalahi Boru Manurung. Rabu 1 November 2020 Sektor Sion Keluarga F Simanjuntak Boru Ginting Betania Keluarga Nyonya Simatupang Calon Situa P Boru Sirait Roma of Korintus of Kolose of Kanaan Keluarga Situa Wehuta Barat Boru Manalu. Alamat Boy Matabereng di Wartata Ganup. 4. Amplop Lembaga Alkitab Indonesia. Di Minggu sadarion marpelean tujolo dohita ima papungu pelean amplop tu Lembaga Alkitab Indonesia dohot pelean na paduahon tapasahat ma di bagasan las niroha. 5. Kegiatan Pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 7.30 dohot pukul 10 ima kreativitas sian amang pendeta. Onom Pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di hari Minggu nanenggro tanggal 5 November 2020 patu paot tado ibadah parmingguon sada sesi Nadi paumbuk tu Pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Masuk pukul siawip. Ria mahita mandohotisa laos papungu amplop Pesta Gotilon dohita di minggui tapasahat ma di bagasan las niroha. Jaladung sipul majaha surat anon tangihonotama sosialisasi teknis pelaksanaan di pesta sian panitia. 7. Ibadah Sekolah Minggu 5 November 2020 Di hari Minggu tanggal 5 November nanengro tapatu padoh ibadah Sekolah Minggu masuk pukul 7 wib. Walu ruas parguru mulai Minggu tasadarion nunga gabe ruas parguru ni huriata ima keluarga Guntur Pardosi Santi Boru Simarmata Nasida tinggal di Jalan Kapitan Gas Alam RT Pitu RW 5 masuk sektor Efesus. Sia Titing Marbagas Titing Parjolo Naing Manjalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Deslon Pakpahan anak nihalak amata parningotan Pakpahan tubuh nihalak ninata Tiur Maidawati Boru Tampu Bolon alamat Singkut Jambi Huria HKBP Singkut Sada, Resort Singkut Distrik 25 Jambi. Dohot Oroana, Nova Devi Tiolina Boru Manurung, Boru nihalak amata, calon situa hutal mangasi manurung, tubuh nihalak inata, Norita Boru Sihombing Nahinan. Alamat, Jalan Sopa Marwasada RT Pitu RW Onom nomor 12 Mekarsari, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 November di HKBP Singkut Sada Jambi. 10.
majaha surat sian eporus HKBP. Dung sipul titingon jahaonon nabi ma surat sian eporus HKBP taringot pasadahon ulaon pakobasion sentralisasi parhepengon. 10 sada pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Oktober 2020 tolu. Tuakana so pasahato dope taingot maamanginang makarikoton pasahato saganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. 12 Torop riruas nama dohoti parmingguan tanggal 22 Oktober 2020 tolu 126 halak. 10 tolu ruas nama ulang tahun kelahiran 54 halak, ulang tahun pernikahan 9 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 20 tolu sahat 20 Oktober 2020 tolu. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di pesalmen 20 tolu ayat onom. Tongon tahe dengan basa dohot asini roha mangihut-ihut ahu salileng ahu mangolu jaladung mulak ahu masuhakuma bagas di Jehoba salileng ni lelengna. 14 pelean iuran diakoni sosial huria. Torop pasahaton pelean iuran diakoni sosial di bagasan mingguon onom kepala keluarga godangna Rp1.050.000. Pelean bulanan manang tahunan torop pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon pitu kepala keluarga godangna Rp1.125.000. Saplonom tok-tok ripetu pembangunan. Torop pasahaton tok-tok ripetu pembangunan di bagasan mingguon 2 kepala keluarga godangna Rp300.000. 10 pitu keuangan huria. Huria 10 sada juta 476.100 rupiah. Pembangunan 2.863.450 rupiah. Sentralisasi 8.310.650 rupiah. Jumlah keseluruhan 22.660.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tupar halado radedo hami padenggaton. Sonari tajahama surat narosian kantor pusat. Pea Raja Tarutung 20 Oktober 2020 tolu. Nomor sada 2 pitu sada garing L10 garing 10 garing 2020 tolu. Hal pasadahon ulaon pakobasion sentralisasi parhepengon. Surat sijahaon di par mingguan. Mandapoton nahina holongan. Ganup huria pospel nang pos parmingguan di sandok HKBP marhite uluat tabe di ganup tirket di inganan nabe. Asiniroha dohot dame nasian debata sitolu sadaima dihamu saluhutna. Tapuji tuhata nunga mardalan sentralisasi parhepengon di sandok HKBP 10 bulan. Sian Januari 1 Oktober 2020 tolu. Marojahan tu pardalanan ni sentralisasi parhepengoni nunga ono 5,7% naung tardungdung hita target peleani sian 80% nata arop di bonana. Pakohoronna nunga boy tagarar balajoni sude personil ni HKBP godangna 3.476 halak. Nunga tungboy targarar narikot tu operasional program resort dohot distrik. Narikot di hatopan tagarar sian saldo di kantor pusat HKBP andorang so tabonai sentralisasi parhepengon di bulan Januari 2020 tolui
na diparetokon di BPSK. Sianang pungu di rekening di BPSK, nunga 2 hari ditongos BPSK narikot tu operasional nang program resort dot distrik di HKBP. Andorang somarujung taonod adong dope si transferon na tu resort na soma calo dope godang na 4,7 miliar. Di dalam rapot preses.mps di ujung di bulan Agustus tubona ni September 2020 tolui nunga pinasahat las nirohani sandok huriata dung tapadalan sentralisasi par hepengoni. Di pasahat ruas par rapot dotong akan masa di aka huriana boy dohonon nami na adong do PHP akahuria na hurang hiras rohana padalan haputusan sinode godang. Holan ala manarihon narikot di huria na didok sinode godang ikon atasata marhite akadalan nauli alai na somaralo tu hapustutan sinode godang. Isara patupa aka pesta di huria alai dang boy manabai pelean dohot papungu si papungota di hari Minggu nang di partangiangan alai dang mangguarisa songon pelean gabedang masuk tu bilangan ni sentralisasi ni par hepengon. Adong dotong na sopa masuk data pelean nang manongos satu rekening BPSK toluari dung sidung ulaon alai di paima pa masuk kosa dohot manongos tu sistem sentralisasi dung jolo di titikon HP dang songoni keputusan ni sinode godang. Sialani marojahan tu haputusan ni rapot MPS di bona September 2020 tolui namandok ikon unduk do ganup huria tu haputusan ni sinode godang Oktober 2022 taringot tu sentralisasi na patuduhon hasadaun ni HKBP marojahan tu hatana di Galatia onom ayat 2. Marsyurupan mahamu mamorsan akan adok-doki imadalan mangaradoti patik ni Kristus. Jala pasau tonton di ni sentralisasi parhepengon ima hados doson hati goran marhaudutan dohot parhaha maranggion. Huhut tahe di bagasan sakap manggohi ulau nami songon parmahan di tonga-tonga di huriata nama nangyakon sandok HKBP unang madabu tu bagasan dosa baliksa asa mangalo dosa. Pinangi doma dohot hormat tu ganup huria asalam hibul roha jala marsitutu pasauton sentralisasi parhepengoni saurdot jala moloboi lobisian hatawota songon pinatupan ni huria napogos di Makedonia di abad parjolo na disosoi Apostel Paulus mangurupi akan abadia napogos di Jerusalem. Dalam pasau toni pinangi doma tuganup huria pos pelayanan dohot pos parmingguan asa patupahon na mangihuton. Sada ikon diari patoluhon dung ulaon parmingguon do diisi data pelean tu sistem sentralisasi parhepengon jala ditransfer hasil pelean si 55% sian peleani tu rekening BPSK. 2. Dina tapatupa aka prakarsa manang dalan namar habisuhon manabai narikot tungolu dohot pakobasion di huria dang boy mabuat sasian aka pelean namar ragami isara marhite nama bahan pelean paupaton di hari Minggu nasodenggan di rohani ruasta alai marhite nama bahan dalan na asing ma nasomaralo tu haputusan sinode godang. Tolu molo tapatu papelean paduahon di partangyangan sektor unduk matongi turhut-ruhut manang sistem sentralisasi parhepengoni ima ikon 55% tu sentralisasi parhepengon. 4. Dang jadi bahenota sada ulaon papungu hepeng di ulaon parmingguon HP
mangguarisa dang songon pelean. Alai mangguarisa na asing dohot sakap asa unang masuk tu sentralisasi parhepengon. 5. Dang si bahenot papungu pelean bulanan. Alai mangguarisa gabe tu diakonia dohot tu pembangunan. Moloso tapatu panalima na ginuaran di Gijangi gabe boi do morusi tutu na tahari koton tu sandok HKBP. Songon na tarida di bulan Juli tu September 2020 tului ima na adong tren penurunan pelean tu rekening sentralisasi. Nungatung uli taida jalata pakilalahon pakorhonna nauli ni sentralisasi parhepengoni. Pasu-pasu ni tuhata doi alai marhitei nunga maralus di bahai tuata na tatangyakon na saileleng mamuka 80 sia tahun na salpu. Barani hita manongos aka pangula di lembagata nang manabai torop niaka pangula nagok sisuruon mangula tuaka di huria na metmet na salilengon dangdung dope marpar tohonan gok tiki boitong tatongos tumorop aka parbarita nauli tuduru ni HKBP lamsol hot parsauran niaka partohonan gok tiki moru ia somago pangiburuon sama nasida dohot na asing dope lamdenggan natapa pungusian peleata tu sentralisasi parhepengon lambahat boy tatongos parbarita nauli tu bagasan jala tuduru ni HKBP jala lamboy hita songon HKBP gabe pasu-pasu tu di humaliangta di Portibion. Dohot sakap lao patorakon sakap dohot na tinuju ni sentralisasi parhepengoni nungahu paruarhami sada buku na metmet marsia halaman na martitel Better Together sentralisasi keuangan HKBP. Asata cetak jalarista sagihon tuaka ruasta jalahot adong disipan di kantor ni Huriata. Asaboi nasida hibul dohot ti bagasan las niroha jala roha nahiras jala hisa manu pahisa. Dohot do sop kopina tinongos si sagihonon muna tu ruasta saluhutna. Songonima pinasahat tuhamu ganup nahina holongan mardongan pakirimon di haradeon muna mangulahon na pinangido di suraton di bagasan goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tondi porbadia tabe mardongan tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan. Songon ima titing na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata di nasa mingguon say di paso-paso tuhata peleani bahen sangap di guarna. Amin. Hupasat hamima tu panitia pesta gutelun. Salam. Shalom. Orang karas dope. Salam. Oke. Ima asa semangat pesta tamar sugut atainang di hari Minggu. Jadi oras madi ita salu na pinar sangkapan amang padita name amang doot inang paralado nang di amaname inaname ruas ni uria suang songoni na poso bulung doot remaja. Izinkan kami amang inang berbahasa nasional. Kami dari panitia Pesta Gotilan, tahun profesional dalam penata layanan
mensosialisasikan kegiatan kita di Pesta Gotilan di tahun 2023 yang akan dilaksanakan pada tanggal 5 November tepatnya pukul 9 pagi. Songon titing inang. Jadi pangidun nami mohon amang supaya kita berjalan dengan baik. Ya kalau boleh tidak ada yang terlambat. Asa unang terlambat non acarai museh. Kami panitia mengimbau kepada semua ruas amang inang untuk pertama amang kupon yang sudah kita terima mohon tidak dikembalikan kepada panitia. Jala uangnya amang paling lambat tanggal 30 Oktober. Molo subuhi muse paling lambat Kamis persermonan ni situa. Ima amang harapan nami tu ita sude. Celengan amang panitia mengharapkan kita memberikan dengan yang terbaik. Saksi-saksi amang diharapkan dari setiap sektor dan kategorial. Silua makanan amang dari setiap sektor pada hari pestai, tetapi ada lagi yang belum memberikan. Kalau ada yang mau memberikan secara pribadi, manang secara keluarga amang kami terima. Karena silua makanan masih kurang. Jadi kalau inang nanti misalnya mau menyumbang makanan secara keluarga, kalau boleh memang kami parsel lah, sekitar 15 parsel buah. Jadi makanan pun boleh, apapun boleh kita terima amang. Kalau boleh sampai hari Kamis lah kami terima beritanya amang. Itulah selua amang untuk dari secara pribadi maupun keluarga. Lelang berupa ulus. Berupa ulus amang kita siapkan nanti di hari pesta. Olan ulusnya dang marbordir nang. Jadi kita siapkan ada ulus nanti, mana tahu ada rezeki di minggu ini di hari pesta ada ulusnya amang. Jadi kita siapkan nanti lelang gotong royong amang. Jadi tapot upamai amang nasedia pebui yang berapapun bisa kita berikan di gotong royong supaya bisa terlaksana amang dengan baik. Bajar sudah berjalan amang inang, jadi Bajar sudah berjalan dengan baik. Kupon berhadiah di hari A-nya atau hari pesta amang
Maret dehita laos de somata papungu peleas sada a dot sada bi. Dameni debatana sumurung sian salut naroha
Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhna. Amanami don inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi ujahan di bagasan persaurata di permingguan di Sadarion ima di minggu pa 20 sada dung Trinitatis ima tersurat sian surat perjulu natinaos ni Apostol Paulus tuhuria Tesalonik bidu 2 hujahama sian ayat seda roh di ayat welu songonom madu di sini. Aina kamu alia kadongan marbinoto do dada nama gopo haroronami tuhamu aidung jolo utau kami namar marporsuk do namar sipal di huta Filipi songon nabinoto muna dapotan hirasni roha do hami mangasaun di bata nami lahu makatahon tuhamu barita nauli nasiat di bata nakpe gudang paraloan. Aida dan lalilu manang mangasi manang marakal hami lahu mamudai hamu. Alai songon hala akan naung tahu di rohani debata do hami. Gabe hasahatan di barita naulii songoni do huatau kami. Dada songon akan membuat rohani jolma. Neng hami tahe halomuan ni rohani debata nama nigati rohanami. Aidi boto hamudo dangdung hami marhata lemes-lemes daduk kami marbisuk-bisuk membuat arta di batado si tindangi disi dang majalahi sangat pami sian jolma manang siak kamu manang sian akana asing pe atik pe terbaik kami donian marhato ngamon ala apostoli Kristus hami alai basar do hami di tonga-tonga muna songon ina-ina na pauliuli geleng na songoni do sian sihol ni rohanami di hamu huhalasok kami do mangalehon tuhamu barita nauli na sian debata lobi tahe do maatong diri nami ala naung huhaulongi hami hamu ima sahatna dita salutna nahina holongan manami do inanami di bagasan Kristus Yesus molo tapayutihut nakiningan di turpuk na hujahan nakiniman imasada panindangion di perdalanan ni Apostol Paulus doi ima ditiki ibana mangadupi ima pangaliliun dohot aka ragam abat-abat ditiki ibana lahum mambaritan nauli di tonga-tonga ni akapigaluat di hatiai jala boy dohonon atik pegudang do akaragam namanosak manang dinalau makasuguhon taringot tu perdalanan ni barita nauli na binari tahun ni Apostol Paulusi alai dang masohot ibana di nalaho toktong pasahaton manang mabaritahon barita nuli iya teh jala tarida do nakiningan dilas ni rohani aposteli dua teh sasitongna mau di ayat nakiningan apala baru do aposteli malua sian hurungan ni penjara alai ala di palua de bata do marhite gogo ni suru-suruani boy do har-har hurungan niya te jalaboy malua bolas songoni apostoli kaluar sian ima sian hurungan niya te ima namasa di Filipina kiningan di dok alai di sido di ida ibana songo dia ma waso ni debata di tonga-tonga ni ngolu ni barita nauli nabi nari tahun na iya teh di tonga-tonga ni akapigaluan artina
boy do jolma di huru kon jolma hobar tu gogona do lomona ale anggo berita nauli dang boy huru ngoni jolma te manang BHB ala niaha ala debatado na punasai te jala debatado na dibaritahon di bagasani. Jadi molo sepanjang merdalam portibion ingop mak sama malo ni jolma sa pistar ni jolma dinalau mencoba mengebeti natar surati nani hatoni debata daktar bain ya te lahu mengebeti oma ceritanya idolas ni rohani si Paulus bu ido pe pajuk panggimana tua halak Tesalonika akipe mana marsia bagi mana di huta Filipi nakini nganiate alai lau si ido di tehati dakon molotung songoni pe di patarion debata do hagunguni debata tu aposteli dang alani sangap nasida dia te dang alani di pabua ibana asabui nasida dohononi halak mak bah luar biasa do hagugun dohot sangap ni aposteli ya te dang apala di dok songoni nakiningan ya te alea do na di dok ibana alani berita nauni do nagabe pamusatan di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna dang lau mengalului sangap dot hagugun ima ido di bagasan akahatai nakiningan ya te memang kadang-kadang molo taida do di bagasan pengalaman ni asugari taparado podu hita hajol maunu nate adung ro suku-suku di bagasan ngoluta ai dang jora HP aka apostelia te nak pe gudang hapur sugo dia dopi lomba barita nauli iya te wasa konditoruson aka apostelia te sudah songo kita onjokan molo saya taulaun di seda ulaun alai saya terus do mutul manang saya adong do aka hamawolon di bagasani ulu si pata iba gabe sodo iba te ya hamani lebena lahu mangulan-ulan terus do istilahna gudang do aka abat-abat dohot aka paru kilon di bagasani kan ulu do songoni kita tubuh takula dia sugari mangulo di sada ulop pe hita ken manong namar suan di sada ulan saya tasuani apa dengan perbuena manang perbuena met dope angabe los diteba maun dangarungon ayah HP labana di si dak seber ngulni jol mau kan apa lagi di dok dangaruk pangumuan mangula di sada ulaun kamu maju molo sugari mangula di sada ulaun HP daktari da pangomuan di ulau muna baru tahe prasamuna awulu do mandili te umpamana mar 33 saya mar 33 alai dakya balik modal pe ulu si patadang balik modal kan alung lo songoni angabe tatutup mak 33 on ujungna mabiar mahita di nalom mangula di sada ulaun kasongoni do molo di hita jolmon aliang do di bagasan aka pengalaman halak na prosia di bagasan Tuhani dia tidak pernah takut dan bosan-bosannya menghadapi segala sesuatu walaupun banyak tantangan yang dia hadapi songon Pauluson nate sugari songon si Pauluson marpikir secara portibi nggak di penjara ibana dang adong lapatan na bui buaton di mana di ulaun nai gudang do jol mana sugu di roai mana ayah malaba na iba mangulaulaun HP gudang sugu di roa di jolma tidak masalah dalam hidupnya karena apa karena pekerjaan yang dia lakukan itu adalah bukan pekerjaan manusia bukan pekerjaan dunia tetapi sejauh dia mengerjakan yang disebut perintah amanat Tuhan di dalam firman Tuhan kita tidak usah lemah tidak usah kita menjadi takut apalagi takut dan khawatir kan bui dodo honon sugari di Dikson tantangan agu mudang mengadupi jolma do kan mengadupi jolma do agak nambah biar kita kan
Apalagi bereng mah jongir-jongir boy ini jol makan. Ulan di jongkor do iba, ulu songona tajam rupanya kan mai biar iba kan. Dang lo pe makatai ulan di bereng buhina. Amang. Bado teh tarduk do hatana sesongoni ati kan. Songoni masih Paulus ya ti. Di bereng matong aka jol mai, ada mana ngalania mai da kuwoto. Karas ati. Peribotohamu dua molojol mana karas kan siar rupanya ipe ulu do tortarida ti. Ai dom be alak nasing suku do pajupang do ka alak nion sedidok. Kalau muka orang Batak itu ya mukanya keras ya Pak ya katanya. Enggak, iya memang nampaknya keras tapi hatinya wow, lembut. Nah kan pernah lihat bubur, makan bubur? Iya pernah. Kayak gitulah lembutnya orang Batak hatinya itu. Biar tahu untuk apa muka penampilan lembut tetapi hatinya sangat jogal, payah itu gitu. Nama olan dak tidak dipercaya nasongon. Nasongon umum mai. Bapak aku kamu maju ya teh tantangan yang ngaduk joma. Akan napistar gudang lu ditiki. Songon zaman wae tuh gudang dua kalak napistar ate. Ale dak pistar gabe mabuan gabe sede hadinggal manang halap bohon di bagas ngulu niba. Biasanya mau halak napistar. Nah gabe nama pakor di golu niba gabe pistar manian niba deh kan odunian jadi mau adong dodongan ada pistar di mana apa iba dan gabe pistar bama iya deh berarti dang apalah adong boy napistari berusaha bama asa pudanai mabani bapistar itu malu didok nabisu ate boy do tadi akapudani Raja Salomo. Nah anggo Raja molo apostelon di do imana nak pegodang na pistar di hatiai godang do akan nagugo di nalo manusak berita nauli na dimulai si Paulus tetapi dia tidak mundur karena apa yang dilakukan ada pekerjaan Tuhan. Kamu pesoni dua teh undang babiar hita teh mengadupi aka ulaun molo ulaun ni nasi tong ate kan ulu songoni nakula dodo hita taring tu barita nauli mangadupi jol mape manang na dijabu kan ulu do kadang-kadang talu hita dibayani hasit tongan kan hidoi umpamana karas makatai amatai ape dang sitong bado teh hamuinang sodo hamu baulu lo so ate to emak rohana mai aisian karas ni makatai be neng Paula kodi itu memang nggak usah itu Paula kodi ini tuh rohano kan imalani kesal nasi batakan ya dote sada inata Paula konamata nata he bang gu zaman waing bu olo do songoni boy di olo doi alania balani mungkira bagudang songoni ate ima terbaik zaman waing ale unang pula hita makatai taring una Paula kodohon na paron nate ala omma kabarani tok tong hita mangula ulaun di tonga-tonga ni ngulut taun nate unang talu hita hinorhoni aka panosak atau serangan apapun yang dalam hidup kita termasuk molo didok jolma dohon aka sipata boy do panosak di ngoluta rohata sendiri ya teh dohon akana hagiot di tonga-tonga ni pikiran tersadi olo do gabe tantangan di hita isarana adong do pangidion di bagasan rohat tong nate akapita-pita olo do gabe tantangan di hita jadi lawan bagi hidup kita alania songo dia mah perlawanan na terjadi ngolut tahun ima marhite dan boy dari dan pinangidoni rohai kan gabe tantangan du ya deh kan umpama yang burjuman ya na anak konon berhasil uduk manian tuhita memang itu nadingkat alai boy doi dan apalah harus sahat tu bagasa ngoluta alania doi omai tantangan teh di ngolut tahun nate ale molodak sabar kita di dalam mangadu bisa luna wah rohana mai mah baur bae taho kan ulu do gabe songoni si patang ngolut tahun lah manang na hasea ho manang na so hasea
launeh tak peduli kita. Sebagai orang Kristen yang sebagai pejuang yang memiliki semangat iman kepada Tuhan, sampai kapanpun, apapun, bentuk apapun yang kita hadapi di dalam kehidupan kita, kita tetap berani untuk menghadapi tantangan hidup. Itulah yang disebut orang Kristen yang sejati di dalam melaksanakan segala tugas tanggung jawabnya di dalam Tuhan. Ini undang biar ciri khas orang Kristen harus berani. Dus do kita kadang-kadang nang di tengah-tengah di persoalan ni huriat tapi ulu do biar kita kan. Dak bela do kita tanggal 5 minggu naro kan ulu do biar muat kan. Bai wah matong tahe. Mau tanggal 5 nong bai gudang maka pengeluaran nanti. Dak bela biar muat biar mu tahe. Alani tahe. Anga gudang keluar. Nasa lenon aka sude aka sawer aka dia dok nasi sektor kan ulu do kita madok ngabe songo nataro toha do sipata te romusianon lelang do dia ulu do songo ni kita gabe mabiar mabiar emang nambar huriaon bereng manyulis kula na hepeng ninna dak pula mabiar kita te amang inang molo songo ni be ingok ma gudang do bahasa ni Tuhani rotu hita gudang do tahe bahasa ni Tuhani rotu hita tahe amangina songona menek lu songona labok di bek kamu gugu maju tong do hene gudang do dengan tahe ang baru semangat do ate Tuhani liberin do tong bah betul barani alakon siapa takut kan itu istilah dok kamu siapa takut menghadapi apapun datang dalam hidup kita ataupun di dalam kepribadian kita di dalam hidup kita, jangan takut. Karena apa di dalam kita tidak takut? Allah bukan jauh dari hidup kita, itu yang kedua. Tak kira madau Tuhan yati. Ai di boto de bataido ahana di bagasa rohat taido pikirat tai di boto du yati. Manang na luja hita, manang na boado hita, parsuring nguluta. Allah mengetahui dia sejauh mana. Ale unang gabe tapake pikirata gogota di nalau mangatusi sakap na dengan nasian debata di tonga-tonga ni parnguluat tei odo nama banjuk jot kita gabe suku-suku rohatai ya di mana lah Tuhan itu ya bagaimanakah cara Tuhan itu menjawab apa yang saya minta dalam hidup saya ini ya sering-sering do kita songoni ya teh bagaimana caranya Tuhan itu bikin asa bertobat mamat taman namion, asa bertobat mainat tanamion, asa bertobat manian ina yanakon namion, akasian parulau na juga tiate. Asa mulak manian songo dia nak kiningan anak na lilu ate. Ibu itu didapat takupamu nakian edenami ita he. Dapat do takupamu manang naholan gaya nami do na iberek kamu. Anggo huber kamu sirana gaya na iru berek kamu bereng. Anggo isi hata-hata indang iya te anak na lilu. Alania gabe lilu di edei. Alana godang do ditangihon akahatai. Aledang diulehun. Sian akai sian akan naposoni Tuhani. Sian dia sian akadongan. Kan ulu songoni dongani kan sipata eles dorita kan kalau aku lihat kau semakin baik ya sebenarnya gini kalau kamu bikin gaya ngomongnya itu agak baik senang orang melihat kau emang gua pikirin tarsongoni maju hitau kan tidak peduli akhirnya ada kayak burju mana suku marwani colma orang yang bijak orang yang mau melihat hari-hari yang baik parsauna dengan molo adung udah paingoton buadu tehe badi pauba manian nanti kan ale mau dan di pauba gabe dia bereng halak ma songon anak na lilu molo dido anak yang hilang tabudo pe hilang dagingna anggo sempat do alani hajogalon na jolma adong do songoni gabe syarapun ya do hamu mamerin jolma mago ahakoni pakilala ani rohana alani hajogalon na gudang do jolma zaman waengo songoni sudah do na ditangihon, sudah na dipodahon, dak kayak dijaloi bana.
Ya diberek kamu songoni. Dia merasakan dirinya benar, kuat, dan tidak ada orang di luar dirinya yang lebih benar. Hanya akulah yang paling sempurna dalam hidupnya. Babui do gabe mago-mago rohananya deh. Alanya tidak ada pertimbangan. Padahal hidup manusia itu banyak yang tidak sempurna. Asugari suku Tuhamu sempurna do hitai sude. Naong. Bere kamu gudang yang ketidaksempurnaan hita. Ala di tonga-tonga di ketidaksempurnaan taido di sido hita marsi ajar. Tak tangihon hatani Tuhani. Tahat tidak kon jala tapa ingon-ingon nabi na ini debata di bagasang ngoluta. Jangan seperti ada kata istilahnya habis manis serpa dibuang. Pada waktu kita diberkati kita ingat Tuhan. Tetapi ketika kita sedikit mendapatkan berkat dari Tuhan atau mungkin tidak dijawab dalam perkara hidup kita dan permintaan kita merasa mempertanyakan Tuhan, di mana kekuatan Tuhan, kuasa Tuhan dan rencana baik Tuhan dalam hidup kita. Ujung nagaledo hita dan adong keberanian semangat hita di nalaho mangula ulaun alaniah ala nunga hita dihukupi biar ni roha di nalomangulahun ulauta HP adong do hagugon ni debata kekuatan Allah yang sebenarnya dia punya rencana yang terbaik dalam setiap sisi, tergantung bagaimana kita selalu menyerahkan diri, mempersiapkan diri kepada Tuhan. Mereka mumai di hati dakon si Paulus do anggo hami mangula di do nakiningan dang ai di boto hamu do dang dung hami marhata lemes-lemes dang dung hami marbisuk-bisuk membuat arta de batado sindang yami dang majalahi sangat hami sian jolma manang siak kamu manang sian akan aspe ati pe terbaik kami nian marhato ngamon ala apostoli Kristus do hami alai basar do hami di tonga-tonga muna songo ina-ina na pauliuli gelengna ado lapatanna. Dia memang tidak bisa Paulus memanfaatkan segala cara untuk mencari popularitas dalam hidupnya. Tetapi gaya hidup orang yang percaya tidak begitu. Semua yang dilakukan, semua yang dia kerjakan, kalau itu adalah kesadaran karena iman pelayanan dia kepada Tuhan, dak pula gabe panengan-engahonna, gabe mencari popularitas istilah nuaingonate. Zaman lain bisa saja begitu orang. Tapi kenapa kita tidak mencari nama, tidak mencari muka, tidak mencari popularitas dalam hidup kita? Allah memang kita tahu apa yang kita miliki dalam hidup kita adalah berasal dari Tuhan. Bukan dari hasangapotak kehebatan kita. Bukan karena kehebatanku, bukan karena kekayaanku, bukan karena kepandaianku. Aku mendapatkan banyak sesuatu yang baik dalam hidupku, tetapi karena anugerah Tuhan. Jadi molobo kita bertahan mangulau nadenggan atik pegudang do hamaol dengan lutai itu anugerah Tuhan. Sotung di dok kamu molo anugerah Tuhan. Silelon di debata molo dapot do aka pangomoan, dapot bo asiasi, dapot do aka ragam sinamut nagodang. Oh itu berkat Tuhan, puji Tuhan. Tetapi Paulus mengatakan anugerah Tuhan itu kalau kita mampu menghadapi segala tantangan dan kita tetap bertahan berpengharapan kepada Tuhan. Jadi dang aduk kamus mabiar hita teh hala Kristen alanyaha basado Tuhani di bagasan ngulit tahun mati. Basado Tuhani jala tahu do ibana laho mga leon nadinggan di bagasan ngulit tahun nate alani di dok di bagasan trupukon tarjo hita tok tong mamaringgas ni roha hita unang mabiar nunga di paradi debata di bagasan pikiran do rencana ni Tuhan di hita molo dang galih hita di nalahu mangulaun-ulaun na di hita ai pas ditikina do Tuhani di leodo akan nadinggan di tonga-tonga ni ngulutta
alani ngolo didok marhabarani odo kita berarti disi dang najingar kita itu mengadobe manang di bagasan sadana so terkontrol di bagasan ngoluta ale didok di bagasan lasni roha do kita mangulaun ulaut tai sopolo adong kolsoa di kita aina taboto do Tuhani toktong mandongani hita jala mangalon pangurubion ditikina di nalau hita mandapoton ima aka pasu-pasu ni debata amin martangyang mahita ali Tuhan debata melati gudang di sombar rohanami Tuhan ai dia jari hodo hami toktong asa marhabaraniok kami ali Tuhan marhiras ni roha laho toktong mangulaw na dinggan hobar tu barita nauli dohon aka basa-basa na jinalon nami di bagasang ulun nami ali Tuhan asimaroham molu tunggu joddo aka parsorium parukilon dohon aka abat-abat ditiki hami mangula-ulaw na dinggan dohon sopala boy jalon nami langsung tarida ahana hupangi dohami alaina pos dorohanami anggo hotok tong ali Tuhan di parade hodo di bagasan tikina di nau mangalehon napatut tu bagasan ngulun nami alani Tuhan pasu-pasu mahatam di bagasan ngulun nami dosidole Tuhan di bagasan parsawan nami buan hami di sude pardalan ngulun nami nang di huriam asa hotok tong di nalahu manupahi mandongani mampargugui ganup hami ali Tuhan asa toktong ringgas jala marhilas ni roha hami dina lahu mangulaun mi ali Tuhan di tonga-tonga ni huriam baik di tonga-tonga ni parsawar di pertanyaan di permingguan manang diganup kategorial ai hu haposi hami dalam nami ali Tuhan asa jupang mahatauo kami manada di basa-basami di tonga-tonga ni paranguluan nami pasu-pasu mali Tuhan nang disakap ni huriam imana neng patu paun ulan las ni roa di minggu naro ima mar pesta gotilon do tahun profesionalisme asa di bagasan namar hiras ni roa kami saluhut na di son Tuhan ruas ni huriam manobahon di basa-basami nang hujalo kami di bagasan tahun 2020 Tuhan. Nah ini Tuhan padau masih anak abad-abad aka ngutungut adalah mermasu-masu mahwali Tuhan di ganup hami. Tuhan debata buanon nami ali Tuhan. Ima di ruas ni huriam dinalaho marsakap majalo pasu-pasu parbugason. Ima deslon pakpahan dohol laoco orwanna no padepi tiolina boru manurung. Asima rohamali Tuhan patiur salut ulauni nah naing si patupau ni ganup keluarga jala padau sian abat-abat parmaran leo mahai pason sikop di leko kana pordu di bagasan ni Tuhan debatasi maroham saya pasu-pasu manang sudi ruas ni huriam nang karuas ni huriam na di bagasan na marguru oleh Tuhan asa gabe ruas na mangulu na marhapor siyaon ima di keluarga gutur pardosi dohon inangi santi boru si marmata si maroham pasu-pasu mana sida saksonguni ali Tuhan dia karuas ni huriam na marulang tahun di kelahiran dohon di parsaripeon lama masu-masu mahu ali Tuhan lama nandai bana ali Tuhan diho babwa hodom wali paku pasu-pasu jalan na mga leon ima akalas ni roha di tonga-tonga ni keluarga dia karuas ni huriam nang pasaton pilihan na li Tuhan na meregami baik na di pilihan di ganup aka minggu bulanan do nang toktoripe diakoni sosial do hamuliateon na li Tuhan sailam mamasu-masu wali Tuhan di sudi akaruas ni huriam asa unang marnaluja unang mabiar holsuan manang ahape na nang si pasaton na sida tuho ay lobi siya nido wapo si hami jupang di hami ma akapasu-pasumi atong ali Tuhan homa toktong di nalo mamasu-masu hami dia karuas ni huriam ali Tuhan nah di baga sa parsikolahan
perkuliahan na manguli karijo homa tokto mempermaloi ale Tuhan, memperbisuhi do patongoton ulaun na duminggan ale Tuhan di ngulu yana kon dohon ruas ni huriami nang lumubi ale Tuhan dia kay yana kon boru nang takas ale Tuhan jupang tikina ikon marhasohotan say pajupakum ma aka sirokap nito dina li Tuhan nauli na dengan sahaposeon na masih haulongan asal martabat tambah doa li Tuhan akalas nirohan nami lau mamuji do mangulah kami dia lupamu alai papos marohan nami akan atora sali Tuhan asa marbengit niroha kami marhapos atuho padau sian holso do padileon nasipata boy masa di ngulun nami to di mima to di probadia ima say toktong dinalahu mangihoti hami di bagasan hapur siaon do pakirimo na mangul dia karuas ni huria maletuan na maragami natongon di bagasan aka perawatan don aka persahito nali Tuhan say pamalu mali Tuhan marhite tangamu na laboki na gokuasui di nalom pamalumu nasa sahid di perdagingon nami asa buya li Tuhan di bagasan aka hai pasok kami lam margogo kami mamuji pasangapong guam do mangula-ulaw na dinggan na hubartu lomo ni roham si maroham mali Tuhan tangihon jala uloy matang yang nami yung Tuhan hola na mga sanggwani Jesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji ma Tuhan ta marite ede nomor 450 laus tapasak ma piliata 70 pilat peduahon dohon amplop na satu hita ima amplek tu pangurupiop ta manang panupahyota di LAI ala Lembaga Alkitab Indonesia na saya toktong bermisi lau pasaton aka Bibil dohon aka Alkitab tu aka luat naso terjangkau dope naso boy dapat aka Bibil lo Alkitab tapasat ma di bagasan las ni roha Mari kita
Menunjung mahita saluna. Tatangnya komah pilihan nata pasahat ibagasan tikion martang yang mahita andi debata amanami na di banua gijang hodo haroroani saduhud silon dihona denggan dot nasa uli basa na muli utus upasat kami masian nilihon mi tuhami pilihan nami tuho saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom pasu mai jaramoti asa uparahasya kami pilihan non bati buluhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doh di porti bion buhai marohanami marhi titi tordim asalam tadahami gudang silin konmi tuhami asalam girgiri hamandok meliati tuho marhi tihi Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang saya pinarbadia magwarmu saya Roma harajaunmu saya saud malomane roham di banua tongaon songon na di banua gijang leho matuhami sadari olah hangulua siapari saya sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami una kami itu gue untuk pangujunan balua mahami sian pangago. Di bagasan dami jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho di depakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Songong buah-buah adong anak kota dari SMK Negeri 4 di Toru mula-mula kita tatupahi manesida ima dinalau patupaun Natal di sekolah nasida. Mulai tema.